Ырантан пур аслӑ шкулта та йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл шутра Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче те. Вырӑс, чӑваш чӗлхисене тӗпчес тата журналист пулас текенсен кӑҫалтан пӗр факультета документсем пама тивет. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен ҫак факультетсене пӗрлештереҫҫӗ. Декан тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ чӑваш чӗлхеҫи, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Геннадий Корнилов. Чӑваш патшалӑх университетӗнче аслӑ пӗлӳ илекенсемшӗн ку хыпар пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ. Лару-тӑрӑва маларах хак паракан пулмарӗ. Студентсем пӑшӑрханма кирлӗ мар. Вӗсем кӑмӑллакан специальноҫа пурпӗр алла илӗҫ. Пӗрлештернӗ виҫӗ факультетӑн деканӗ суйличчен ҫак тивӗҫе хальхи вӑхӑтра филологи деканӗнче тӑрӑшакан Геннадий Корнилов пурнӑҫлать. Ҫӗртме вунтӑваттӑмӗшӗнче ӑслӑх канашӗ йышӗнче икӗ йышӑну турӗ. Пӗрремӗш йышӑну филологи факультетне, чӑваш филологипе культура факультетне тата журналистика факультечӗсене пӗрлештерсе пӗр факультет тӑвас. Тӳлевсӗр пӗтӗмпе те панӑ 10 вырӑн. Тӳлев хакӗ 63 000 ҫулталӑкне. Ҫав хушӑрах иккӗмӗш йышӑну хальччен журналистика факультетӗнчи виҫӗ кафедрӑна пӗрлештерес те пӗр кафедра туса хурас. Кафедра журналистики. Факультетсене пӗрлештернӗ тӗслӗхсем Чӑваш Енри ытти вӗренӳ учрежденире те пулчӗҫ. Сӑмахран, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вырӑс тата чӑваш филологи факультетне истори факультечӗпе пӗрлештернӗ. Халӗ вӑл историпе филологи факультечӗ шутланать. Раҫҫей вӗренӳ министерстви ҫак пуҫарӑва малалла та тӑсасшӑн. Ку ӗҫлекенсен йышне чакарса укҫа перекетлеме май парать. Факультетсене пӗрлештерсен преподавательсен шучӗ чакасси паллӑ. Ҫур, чӗрӗк ставкӑпа ӗҫлекенсен йышӗ 15 процентран ытла пулмалла мар.